nyuma y'igitero gikomeye umutwe wa Hamas wagabye kuri Israel ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa 10 mu mwaka wa 2023. Israel yararakaye cyane ndetse Minisitiri w'Intebe Benjamin Netanyahu atanga itegeko ku gisirikare cya Israel ryo gutangiza ibitero simusiga kuri Gaza ndetse no guhiga buri murwanyi wese wa Hamas aho yihishe akicwa. Kuva ubwo Gaza yabaye isibaniro kugeza n'uyu munsi. Ubu ngubu barenga 40,000 biganjemo abasivile nibo bamaze kuburira ubuzima muri iyo ntambara yo muri Gaza. Gusa noneho uyu munsi iyi ntambara yamaze kwimuka iva muri Gaza ikwira no mu bindi bice bya Palestine. Kuva kwa gatatu w'iki cyumweru Israel yatangije ibitero bikomeye cyane mu ntara ya West Bank. Ni mucyo nabo bise ibikorwa bya gisirikare. Ubu tuvugana Minisiteri y'Ubuzima muri Palestine muri West Bank imaze gutangaza amakuru mashya. Iravuga ko abantu 3 bishwe n'ingabo za Israel mu mujyi wa Tulkam. Abangaba baguye mu bikorwa bya gisirikare mu bitero Israel yagabye mu gace ka West Bank muri Palestine n'ubundi. Kugeza uyu munsi Israel iravuga ko imaze kwica abaterabwoba barenga 10. Mu gihe umubare w'abarimo kugwa muri ibi bitero bishya bya Israel urimo kurushaho kwiyongera isaha ku yindi. Abarenga 17 bamaze kwicwa kuva ku munsi w'ejo ubwo ibyo bitero byatangiraga. Reka twinjire muri West Bank tuvuge kuri ibi bitero bishya bya Israel muri aka gace. Mu mezi ashize ingabo za Israel zongereye cyane imikoreshereze y'ibitero by'indege muri aka gace ka West Bank. Ibi birasa naho byerekana impinduka zikomeye cyane mu buyobozi bwa Israel mu birebana no gusuzuma uko ibintu byifashe muri West Bank. Kuva mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka ushize Israel yagabye ibitero 50 by'indege muri West Bank, ikintu kitari cyarakozwe kuva mu mwaka wa 2006. Uretse bibiri byonyine ibindi bitero byose byakozwe nyuma y'igitero Hamas yagabye kuri Israel ku itariki ya 7 y'ukwa 10 mu mwaka ushize. Iki gitero nicyo cyarakaje Israel cyane maze yemeza gutera Gaza. Gahunda ari ukurimbura burundu umutwe wa Hamas ukavaho ntuzongere kuvugwa. Ibitero by'indege bya Israel muri West Bank birimo kwibanda cyane mu gace kitwa Jenin no mu nkambi y'impunzi iri hafi aho ngaho. Ni inkambi irimo ikigo gikomeye cy'abarwanyi ba Palestine gifatwa nk'urufatiro mu kurwanya ibitero by'ingabo za Israel. Mu kwezi kwa 7 muri uyu mwaka Minisitiri w'Ingabo wa Israel Bwana Yoav Gallant yavuze ko bazarinda abasirikare ba Israel kujya mu kaga katari ngombwa, kandi ko igisirikare cyabo ngo kizongera amayeri y'intambara nibiba ngombwa hagamijwe gukuraho imitwe yitwaje intwaro yihisha mu nkambi z'impunzi. Israel ibingibi ntago yahwemye kubirega umutwe wa Hamas ko abarwanyi bawo bihisha mu nkambi z'impunzi cyangwa se mu nzu zo guturamo z'abasivile kugira ngo Israel iharase yica abasivile maze izashinjwe ibyaha by'intambara. Ibikorwa by'igisirikare cya Israel IDF muri West Bank byatangiye ku munsi w'ejo. Kuva ku munsi w'ejo hashize kugera uyu munsi ni byinshi byabaye. Benshi barishwe baba abasivile ndetse n'abarwanyi. Israel ikavuga ko ari abaterabwoba ba Hamas. Reka tuvuge ku byabaye uyu munsi. Igisirikare cya Israel kiravuga ko ingabo zacyo zisha abaterabwoba 5 b'abanyapalestine bari bihishe mu musigiti wo mu mujyi wa Tulkam. Ni ku munsi wa 2 w'igitero cyagabwe muri West Bank. Ibiro ntaramakuru bya Palestine Wafa byavuze ko umubare w'abantu bishwe kuva ibitero byatangira ku munsi w'ejo wageze kuri 17. Umwe mu bici Tulkam yitwa Mohamed Jaber, umugabo waruzwi cyane ariko kandi washinjwaga na Israel ibikorwa by'iterabwoba. Mohamed Jaber yarazwi cyane ku izina ry'uburwanyi rya Abu Shuja. Yavukiye mu nkambi y'impunzi ya Nur Shams. Yari n'umuyobozi w'umutwe witwa Tulkam Brigade wo muri ako gace. Ni umutwe ufitanye isano n'undi mutwe witwaza intwaro witwa Palestinian Islamic Jihad Group. Mu mezi ashize Bwana Jaber yatanze ibiganiro byinshi mu bitangazamakuru avuga ku myaka irenga 4 yamaze muri gereza ndetse n'uburyo igisirikare cya Israel cyagiye gipanga cyangwa se gitegura kumwica
ariko kikamuhusha. Mu kwezi kwa kane igisirikare cya Isirayeli cyari cyamubitse, cyari cyatangaje ko yishwe, gusa nyuma yongeye kugaragara mu ruhame mu gihe cyo gushyingura undi murwanyi mugenzi we. Hari nyuma y'iminsi 2 yonyine bivuzwe ko yishwe. N'ubu hari bamwe batarimo kwizera ko yapfuye, hari abiteze kuzongera kumubona ari muzima nk'uko byagenze ubushize. Gusa kuri iyi nshuro ngo nta mpaka ziri ku rupfu rwe, birashoboka cyane rwose ko noneho yaba yapfuye bya nyabyo. Inzego z'umutekano za Isirayeli ziravuga ko yicamwe n'abandi barwanyi 4 bari bihishe mu musigiti. Abanya-Isirayeli uru rupfu barufashe nk'intsinzi ikomeye cyane, ni igikorwa gikomeye cyane cyo kwishimira. Bamushinja kuba yarateguye kandi akagira uruhare rukomeye cyane mu bitero by'iterabwoba birimo n'iraswa ry'umusivili witwa Amon Mushtar mu kwezi kwa 6 muri uyu mwaka. Gusa ariko imitwe y'Abanyapalestine yo yamushimye cyane nk'intwari, umuntu warwanije cyane Abanya-Isirayeli, ndetse yasezeranije kuzamuhorera byanze bikunze. Hagati aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika, inshuti magara ya Isirayeli, abandi banabona ko ahubwo ari umubyeyi wa Isirayeli, yasabye Isirayeli gufata ingamba zose zishoboka zo kurinda ubuzima bw'abasivili muri West Bank. Mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo zitanga ubutumwa, umuryango w'ubumwe bw'Uburayi wo watangiye inzira yo kubaza ibihugu biwugize niba byifuza gutangira gufatira ibihano bamwe mu baminisitiri ba Isirayeli, nyuma yo kuvuga ko bamwe bagiye batanga ubutumwa bw'urwango ku Banyapalestine. Umuyobozi mukuru ushinzwe politike y'ububanyi n'amahanga mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi, Bwana Joseph Borrell, aganira n'abanyamakuru i Buruseli, yemeje ko yatangije ubwo buryo kugira ngo arebe niba ibihugu bigize uyu muryango bizabona ko bikwiye guha ibihano bamwe mu baminisitiri ba Isirayeli. Aba ngo bazahanwa ku giti cyabo. Abatangaje ubwo butumwa bw'inzangano butemewe ku Banyapalestine kandi bagasaba ibinyuranije n'amategeko mpuzamahanga, ni abantu Borrell avuga ko umuryango w'ubumwe bw'Uburayi utekereza kongera ku rutonde rw'ibihano byabo. Gusa nubwo yavuze ibi, nta n'umwe mu baminisitiri ba Isirayeli yigeze avuga izina. Nk'uko ibiro ntaramakuru bya Palestine Wafa bibivuga, mu mibare iheruka y'abamaze kwicwa harimo abantu 8 biciwe muri Jenin, 4 bicirwa muri Tubas, 5 bicirwa muri Tulkam. Aba barimo abagabo 4 bari mu nkambi y'impunzi ya Tulkam, n'umusaza w'imyaka 62 warashwe na mudahusha amurasiye mu rugo rwe mu nkambi y'impunzi ya Nur Shams. Mbere yaho igisirikare cya Isirayeli cyari cyavuze ko abakomando bacyo bishe abaterabwoba 5 bari bihishe mu musigiti aho ngaho Tulkam. Harimo n'umuyobozi w'umutwe witwaza intwaro wo muri ako gace witwa The Tulkam Brigade. Ku rundi ruhande hari umutwe w'abajihadiste b'abayisilamu aho ngaho muri Palestine, nawe uvuga ko umwe mu bayobozi bakuru bawo yiciwe n'ingabo za Isirayeli muri Tulkam. Kamwe mu duce twibasiwe cyane n'ibitero bya Isirayeli muri West Bank nakitwa Jenin. Muri iki gitondo uretse umuhanda umwe wonyine, indi mihanda yose muri Jenin yari ifunzwe. Ingabo za Isirayeli nizo zayifunze. Abashoferi batwara taxi baho babwiye umunyamakuru wa BBC ko abasirikare ba Isirayeli barashe ku modoka z'Abanyapalestine b'abasivili. Ambulance zanyuranyuranagamo zicicikana zerekeza mu byerekezo bitandukanye. Imihanda myinshi yari yuzuyemo imodoka by'intambara bya Isirayeli, yari ishusho iteye ubwoba. Mu mujyi rwagati ubusanzwe haba huzuye ibintu byinshi, hari urujya n'uruza rw'abantu n'ibinyabiziga, ariko kuri iyi nshuro imihanda irasa n'iyambaye ubusa, ndetse n'amaduka hafi ya yose yafunzwe, ubucuruzi bwahagaze. Abantu bihishe mu ngo zabo, nta n'umwe urimo gusohoka, mu gihe bagitegereje ko ibikorwa bya gisirikare bya Isirayeli birangira. Imiyoboro ya telefone zigendanwa muri Palestine yavuyeho. Sosiyete z'itumanaho ziravuga ko serivisi za telefone na internet zavuyeho muri Jenin. Isosiyete y'itumanaho yo muri Palestine yitwa Jawal yavuze ko serivisi za telefone na internet ziri hasi cyane mu mujyi wa Jenin wo muri West Bank. Iyi sosiyete iri mu zikomeye zikorera muri West Bank na Gaza.
ni sosiyete ivuga ko uko kujya hasi kw'itumanaho kwatewe n'igitero cya Isiraheli cyangije imirongo minini muri ako gace. Iyi sosiyete yanditse ku rubuga rwa Facebook iti abakozi bacu barimo gukora cyane kugira ngo bagure service vuba bishoboka. Nubwo ibi bitero bya Isiraheli bisa n'ibyimukiye muri West Bank muri iyi minsi ibiri, ariko no muri Gaza ntabwo birarangira. Nk'ubwo Minisiteri y'Ubuzima iyobowe na Hamas iravuga ko abantu barenga 40,600 bamaze kwicwa muri Gaza kuva ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa 10 mu mwaka ushize. Minisiteri y'Ubuzima aho ngaho muri Gaza iravuga ko abantu 68 bahitanywe n'ibitero bya Isiraheli ku munsi w'ejo. Ibi byatumye umubare w'abamaze kwicwa muri kariya gace kuva ku itariki ya 7 y'ukwa 10 mu mwaka ushize uzamuka ugera ku 40,000 n'abantu 602. Iyi ni imibare mishya. Minisiteri y'Ubuzima ivuga kandi ko kuri iyi shuro abantu bagera ku 94,000 bakomeretse, ndetse ko abaturage b'inzirakarengane ni ukuvuga abasivile bari munsi y'ibiraro no mu mihanda aho badashobora kugerwaho n'ubutabazi. Kugeza uyu munsi ibihugu byinshi ku isi birimo kwamagana Isiraheli. Umuryango umwe bw'Uburayi nawo urasa n'uwayikuyeho amaboko. Amerika nayo nubwo iterura ngo ivuge ko ibyo Isiraheli irimo gukora ari amakosa, ariko nayo irasaba Isiraheli ko ibyo ikora byose ibikorana ubushishozi ikirinda kwica abasivile. Gusa ariko nubwo bimeze bityo, abanya-Isiraheli bo ibingibi ntabwo babyitayeho, ndetse benshi mu bayobozi bo hejuru bashyigikiye ibikorwa bya Benjamin Netanyahu n'igisirikare cye. Nk'ubwo Ayelet Shaked wahoze ari umuminisitiri muri Isiraheli yashyigikiye ibikorwa by'ingabo za Isiraheli muri West Bank, avuga ko ari ibikorwa byo kwirwanaho. Ayelet Shaked yabwiye BBC ko IDF irimo gukora ibikorwa byo gukumira ko habaho ubundi bwicanyi busa n'ubwabaye ubwo Hamas yagabaga igitero kuri Isiraheli ku itariki ya 7 y'ukwa 10 mu mwaka ushize. Shaked ati dufite amakuru y'ubutasi avuga ko Hamas irimo gutsindwa muri Gaza, kandi ko barimo kugerageza gushishikariza abaterabwoba ba Hamas bo muri West Bank kugaba ibitero by'iterabwoba muri Isiraheli. Gusa ahangaha Shaked nta yandi makuru arambuye yabitanzeho. Ati turimo gukora ibishoboka byose kugira ngo twirinde. Shaked kandi ahakana ibivugwa n'abashinzwe ubuzima muri West Bank bavuga ko ingabo za Isiraheli zitambitse abakozi bo mu nzego z'ubuvuzi ubwo bari mu bikorwa byo gutabara bakomeretse. Ati Isiraheli irimo kureka ambulance muri West Bank zigatambuka mu bwisanzure. Kugeza ubu nubwo ibikorwa by'igisirikare cya Isiraheli muri Jenin, Tulkam ndetse no mu yindi mijyi yo muri West Bank yigaruriwe na Isiraheli bitararangira, ariko ubukana bwabyo burasa naho bwagabanutse. Kugeza ubu Isiraheli ivuga ko imaze kwica abaterabwoba barenga 10. Imitwe y'abarwanyi yo muri Palestine yiracyari mu marira, irimo kunamira urupfu rw'umurwanyi wabo ukomeye cyane wishwe mu ijoro ryakeye. Nubwo bimwe mu bihugu by'amahanga birimo gushyira igitutu kuri Isiraheli ndetse bikanajya kure bikayishinja gukora genocide, ariko birasa naho ibingibi ntacyo biteze guhindura kuri gahunda za Isiraheli. Isiraheli yavuga ko irwanya uburenganzira bwayo kandi ishyigikiwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ikibazo nuko n'ibindi bihugu bidashyigikiye Isiraheli birimo nka Iran, Liban ndetse n'ibindi nabyo bishobora kwinjira muri iyi ntambara igahinduka y'akarere kose. Kuva intambara yatangira mu kwezi kwa 10 k'umwaka wa 2023, abaturage miliyoni n'ibihumbi 700 bo muri Gaza bamaze kuva mu byabo. Aba ni 75% by'abatuye intara bose. Abenshi muri aba baturage bagiye mu nkambi ahitwa Rafah ku mpaka wa Palestine na Misiri. Aka gace bahungiyemo Isiraheli ivuga ko ariko karimo abayobozi b'umutwe wa Hamas, ndetse ko ariho hafungiwe abanya-Isiraheli n'abandi baturage bafashwe bugwate na Hamas ku itariki ya 7 y'ukwa 10 mu mwaka ushize.
buri munsi Isirayeli ivuga ko igiye kuharasa umuryango mpuzamahanga ugakomakoma. Ibi biteye impungenge ko igihe Isirayeli izarasa aha hantu hazapfa ibihumbi by'abandi basivili. Imiryango itanga ubutabazi ivuga ko aba baturage bahungiye muri Rafa hari umubyigano ukabije w'abantu mu tuzu duto babamo. Barimo kuba mu mashuri, mu mahema no mu zo guturamo zasigaye zihagaze. Iyi ntambara yasenye nibura 62% by'inzu zo guturamo muri Gaza yose. Ni ingo 290 na 820 zarasenyutse burundu. Umuryango w'abibumbye ubara ko byafata nibura imyaka 14 kugira ngo Gaza ikurwemo ibinonko ndetse n'ibindi bisigazwa by'ibikorwa remezo byasenyutse. Habarwa toni miliyoni 37 z'ibinonko n'ibisigazwa by'inzu zasenyutse muri Gaza yose. Ishami rya Loni rishinzwe ibiribwa ribara abanyagaza 1,100,000 bashonje cyane bakeneye ubufasha bw'ibiribwa. Muri iki cyumweru Minisiteri y'Ubuzima muri Gaza yabaza abana 28 batarageza ku mwaka umwe w'amavuko bapfuye kubera inzara cyangwa se umwuma hagati y'ukwezi kwa 2 n'ukwezi kwa 4. Ikibazo nuko inzara yatangiye guteza ibibazo by'umutekano. Umwe mu bayobozi b'ishami rya Loni rishinzwe ubutabazi aherutse kubwira Reuters ko iyi nzara muri Rafa imaze gutuma nta buryo bugihari bwo gukurikiza amategeko kuri izi mpunzi. Mu bihe bitandukanye haba imyivumbagatanyo n'imirwano hagati yazo. Ibi byatumye Isirayeli itangira gushyirwaho igitutu n'amahanga kugira ngo ireke inkunga zigere muri aka gace. Ni igitutu yashyizweho n'ibihugu birimo n'umufatanyabikorwa wayo ukomeye utarasibye kuyishyigikira muri ibi bitero, Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zazamuye ijwi kuri Isirayeli ziyisaba kureka ubutabazi bukagera kuri aba baturage nyuma y'uko ibisasu bya Isirayeli byisha abakozi 7 b'umuryango w'abatabazi witwa World Central Kitchen. Ni ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 4. Isirayeli igenzura buri kamyo igiye kwinjira muri Gaza ikayisaka, buri kamyo ijyanye ubutabazi. Bafite ubwoba ko imwe mu miryango ikora ubutabazi yakwifashishwa n'ibihugu bitera inkunga Hamas maze ikabifasha kwinjiza intwaro zo gufasha uyu mutwe wa Hamas. Mu kwezi kwa 3 ubwo komiseri ushinzwe ububanyi n'amahanga mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi bwana Joseph Borrell Fontelles yagiye kure ashinja Isirayeli gukoresha inzara nk'intwaro y'intambara. Yavuze ko Isirayeli ibuza inkunga z'amahanga kugera kuri Gaza kugira ngo abaturage n'abarwanyi ba Hamas bicwe n'inzara bamanika amaboko. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Isirayeli birumvikana yahise yamagana ibi birego, ahubwo avuga ko umutwe wa Hamas wiba inkunga zinjira muri Gaza. Ibikorwa remezo by'ubuvuzi muri Gaza nabyo byarasenywe. Amavuriro make ahasigaye ararwana no kwakira abantu kubera ko ntabwo arimo kubona imiti ndetse n'umuriro w'amashanyarazi urabura bya hato na hato. Hari ubwoba ko ibyorezo byaba bigiye kwiyongera muri aka gace. Ishami rya Loni rishinzwe ubuzima rivuga ko ibitaro 11 muri 26 biri muri Gaza ari byo bishobora gukora nabwo bigakora ku ijanisha riri hasi cyane. Iri shami rya Loni ribara abantu 9,000 barembeye mu mavuriro atandukanye kandi bikeneye ko bakurwa muri Gaza mu buryo bwihutirwa, bitaba ibyo bagapfa. Aka gace ka Gaza gasanzwe gafite ibibazo by'amazi byagashegeshe na mbere y'ibitero byo ku itariki ya 7 y'ukwa 10. Ubu noneho byarushijeho kuba bibi cyane. Ubu nta ruganda na rumwe rutunganya amazi rurimo gukora muri Gaza. Amazi make cyane bashobora kubona nayo barayakoresha yanduye. Hari ubwoba ko abatazicwa n'ibisasu bazicwa n'indwara ziterwa n'umwanda. Muri ibi byumweru bishize haduse icyorezo cy'impiswi na hepatite A mu banyagaza bavuye mu byabo. Ibi birimo kuba mu gace ka Rafa mu gihe Isirayeli yifuza kukarasaho kugira ngo abarwanyi ba Hamas bakarimo basohoke. Muri iki cyumweru Minisitiri w'Intebe Benjamin Netanyahu yavuze ko bafite gahunda yo gukura abasivile muri Rafa ubundi bakaharasa. Imirwano yose yabanje kuva intambara yatangira
yabereye mu majyaruguru ya Gaza ndetse no hagati muri Gaza. Ibitero byo muri ibi bice byose Israel yarabitsinze kubera ko yashoboye gushushubikanya Hamas imanuka mu majyepfo muri Rafa. Israel ivuga ko abarwanyi b'uyu mutwe ubu bahungiye mu majyepfo muri aka gace ka Rafa. Aka gace iki kagira ahantu Israel ishaka kurasa byanze bikunze, nuko ariho hari batayo enye z'uyu mutwe wa Hamas. Rafa ni agace k'ibirometero 41 kari ku nkombe y'uburasirazuba bw'inyanja ya Mediterane, kagakikizwa na Israel mu majyaruguru n'uburasirazuba, hanyuma hepfo hakaba umupaka wa Misiri. Ku baturage miliyoni 2,500 batuye muri Gaza, hari inzira eshatu zishobora kubasohora cyangwa zikabinjiza muri Gaza. Hari ahitwa Erez mu majyaruguru, hakaba Rafa mu majyepfo, mu majyepfo kandi hakaba andi marembo bashobora kwinjiramo cyangwa gusohokeramo yitwa Karem Abu Salem. Ku itariki ya 18 y'ukwezi kwa gatatu, ikinyamakuru The Washington Post cyanditse inkuru igaragaza uburyo Perezida Joe Biden ari mu mayira abiri bitewe n'intambara irimo kuba muri Gaza. Iyi nkuru yagaragazaga ko ari intambara Perezida Biden atigeze yifuza, ariko akaba ategetswe gushyigikira Israel. Iki kinyamakuru cyagaragaje ko ibi bishobora kugira ingaruka kuri manda ye ya mbere nka Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi nkuru yari yubakiye kuri interview 20 z'abayobozi bakuru ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'abajyanama mu bya politike mpuzamahanga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni interview iki kinyamakuru kigaragazamo ko ibyumweru bitatu mbere y'uko Israel itangira kurasa kuri Gaza, Perezida Biden yarazi neza ko ubuzima bw'abasivile muri Gaza buri mu bibazo. Yarazi neza kandi ko nta gahunda n'imwe yateguwe na Israel yo kubuza ko abasivile bapfa. Abasivile bamaze gupfa, uruhare rwa Perezida Biden ruvugwa muri iyi nkuru. Iyi nkuru ivuga ko Perezida Biden n'ubuyobozi bwe batagombaga gushyigikira ko Israel itera Gaza bitabanje gutekerezwaho neza. Iyi nkuru ariko nanone ikagaragaza uburyo ishyaka ry'abademokrate ndetse n'ubuyobozi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika barimo gukora byose ngo bashyira amakosa yose ari muri iyi ntambara kuri Minisitiri w'Intebe Benjamin Netanyahu aho kuba Leta ya Israel. Umubare w'abantu bamaze gupfa mu mezi 6 ukongeraho miliyoni z'abantu bahunze ndetse n'ingano y'ibyangijwe n'iyi ntambara, birasa naho yari intambara itandukanye n'izindi zose zashyamiranyije Israel na Palestine. Ingaruka zayo kandi zishobora kuba nyinshi cyane, atari ku barwana bonyine ahubwo ku isi yose.